19 ноябрьдә минең һөйүкле апайым Сәлимә Кинябаевага 9 яшь тулды дип башлаган үҙенең хатын безнең иң бәләкәй тамашасыбыз. Өфө қалағында яшәгән 6 яшьлек Алена Шелепина. Апайым Фатима Мустафина исемендәге 20-нче гимназияла 3-нче класста укый. Мин уның менән бик горурланам. Сәлимә апайым укуда алдыңгы гына түгел, ул матур рәсемдәр дә төшерә белә. Тырнак бидәү һәләте миңа бигрәк тә охшай. Балалар баксаһында минең Сәлимә апайым бидәгән тырнактарыма бар ахирәттәрендә көнләшеп карай. Апайым өйдә әсәһенең зур ярдәмсыһы, тәмлекәстәр бешлә, бәләкәс кустыһын караша. Сәлимә апаһына тыуган көне уңайынан юллаган теләктәрен яздырып, Алена безгә видео котлауда халып ебәргән. Һәм кадерле туганна йыр бүләк тапшыруды үтенгән. Без уның теләген ихлас күңелдән үтәйбез. Сәлимәкәй, Алена һеңлеңнең котлавын кабул итеп ал. Дорогая Салима, поздравляю тебя с днем рождения. Моя милая сестричка, как всегда ты хороша. Снова выглядишь отлично и цветет твоя душа. И сегодня поздравляю с днем рождения тебя. Счастья, радости желаю, лишь улыбки и добра. Гүрләвектер шаулайлар, шаугыр килә балалар, елга булып ага тамсылар. Бер кемдә аңламай бит ни өсөн, моңһау көндә йырлайым һәм көләм тик мин. Гармоным уйнатамын, бөтә дөнья яңратыр. Үкенескә туган көндә елына тик бер тапкыр. Тылсымсы осып килер зәңгәр төҫлө, осҡоста һәм кино күрһәтер бушлайға. Туған күнде тәбрикләп ҡотлау һүҙен еткереп бүләк итер миңә туңдырма. Гармонымда уйнатамын, бөтә донъя яңратыр. Үкенескә туған көндәр йылына тик бер тапҡыр. Бөтә дөнья яңратыр. Үкенескә туған көндәр йылына тик бер тапҡыр. Үкенескә туған көндәр йылына тик бер тапҡыр.